Fia o whalofa whātalo whailo tātou wā tunu uile nei tu laole a fiafi ai alo maia se isile nei o whaopoponga o Talafou Mai Vaifanua mo le nei a fiafi I tala amata. Ua talo sanga le mtanga luenga o leo leo whane pui pui ma leo la toi fuanta ina I le komisina o leo leo a New Zealand moni tei whausosongi se lua e fesosoani I le whaatinonga o le lantonga luenga. Martha taumata whaavai mo se au telenga o le reporti. E lua ni tai fausosongi wa talo sanga ile matanga luenga o leo leo whare pui pui ma leo la toi fuata ina. Ile ofisa o leo leo ala malo New Zealand e te wala atu ila na komisina e fiso soani ile whaatinonga o le ngā luenga. O nei tai fausosongi e mawhaio na sa ili ei fuala au whasaina ma leisi tai fau e sa ili ei sa tangata o loo tau sahilia. Na taa uele komisina o leo leo whare pui pui ma leo la toi fuata ina ya awa pa aulung e tino Filipo. O lea tālo sanga sa atu ina atu ili taimina malanga mai ele komisina o leo leo ale malo New Zealand. Ia, o le whatanonga mar komisina hui an malo New Zealand le na malanga mai. Ma o le malianga na sa whatanoina. E sa tālo sanga i e moin kako sniffer dogs po taifau e whaungaina sa ilingo whala o whasaina. Ia, ai mai se foila se tracker dog o le taifau la lea. E whaungaina e foilele mo se tangata o anga I leo leo sa ili. Tai peila hoi ta inga lenga sola mai le li pangta ia lauititi. O le ala ua whamauti noa ina fo e mana o mia e tatau malo se kua inga kai whau a pena. A sionga lawe lao le tūlanga ia tai whau ni. E mana o mia le train whapitoa fo yongi leo leo. E o e hea onga mai I New Zealand. Ma ia a onga whaatasi ma tai whau. Walanga inga I le bonding fo o le handler, o le dog handler. Ia ma le tūlanga le tai whau ia la whaonga. O le mewhalanga le luaka kai whau ia. Ia mai ia handler langa train whapikoa mai New Zealand. Pe unga masinga le na onga mai. Lea la lo unga wham tai whau ia. A tūlanga na sa ia whatanonga fo I malkomsina al malo New Zealand le sasesima. Martha taumata whaavai Talafou Mai Vaifanua. Ua whaanawi loa le komisina o whainga palota, le masina o le a te tala ia wanoa e whaaulu waisu I tau wā. E fia tau wā mo le whainga palota tele I le tausanga fou. O se au telenga le nei o le reporti mai a Martha taumata whaavai. O le masina o ki tope ta tala I le awanoa mo sui e fia tau wā mo le whainga palota tele le atunu I le tausanga fou. Na whaatala noanga Talafou Mai Vaifanua ma le komisina o le ofisa o whainga palota. Ia tole a foa tu ia whelolo Alexander John Stanley. E mai a tāpuni a loa le lola palota I le masina o se tema. Ai o le vaiaso na lua o ki topa. O le atu ina atua I le whaasala launga le ofisa. I le tūla whono le maka te mini o Oktober. E te puni lola le sa tosu o September. First 2 weeks of October. E la koi whaasala launga whoi le whaunu mei. Ia kaka whoi su tawa. Ia ka pungi whoi la ia. Mako e mawha e whaunu mai. Ia whoi me ka pungi. Ai li ka pungi. Kula bono kula lu tanga pili ke skanka mai ta la ko no na fas e na pili skanka e o skanka o li ma pa ku so me kuna fo ko e tu la fo ko o su tawa o tu la fo mo ia o le ska mai ko mo so fa ko la pa ko li ku ma lu ya fo tawa mai lua o makat ia to o monka ma ia fa monka se mi tan to ru la fia ma ia fa monka ma la fa mu ia ma se mai ma su no po su ta mata wa ma na la tu la ko ia ele se so ku la ko so ku la ko mo fa so le na fa ka so si ya me umana na e kapinga mai su tapa ya be foi na foi eu uma pidi des ka ka foi e rai go so la fo ka ka o se ele ia va e foi mo ka ma e ka
Walu mana me tala le Talafou. E tolu tausaga te tau ai foʻi ona nofo mau le sui tau vai Samoa. O lona uiga e te tau ona atoa le tolu selau ma le 5 aso e iai i Samoa. Ma e faitau mai le tolu tausaga i le aso na resi talai le sui tau vā. I le ofisa o whainga palota. O le taimi nei ua mata o na momoli sui tau vā nisi o i tu malo i nisi foʻi o pāti o lo ofia tau vā ai. Mai le o mautino foʻi pe fieni pāti o le a tau vā i le whainga palota le atunuu. Whaatasi ai mani sui tau vā. Martha tau matawha vai Talafou Mai Vaifanua. Ua mawhai e whanau le aonga tūlanga lua o whaletanga lua sa fune. O nā o auina i to mai tau kompyuta e le ngata i lea o se whale ai mamā masoifua malolo ina. Ina ua whesosoani ai le poloke ti miliona le malo. O se au telenga o le reporti mai a Martha tau mata whaavai. O masini kompyuta manofua o le whale aia le aonga tūlanga lua whaletanga loa. Ua whesosoani ai le poloke ti miliona le malo e whale le ati le to mai o whana wa onga. Na tā ua le ulua onga le aonga tūlanga lua ia Fila Salani. O se mitamitanga tele ia teia, ona o deimea alofa ele au maua. E taunga tā ai matua mana o mia tele mō whana wa onga. O le taimine o lo oanga i luma le teknolosi, ma a whai ea o ina i whanau o lo o ia pia i le taulanga. E te tau fo i whanau mai sawai i manu uitua, o na maua le ato mai. O se awanoa fo i ea o ai mata upa tau teknolosi, e o atua i lava ina matua le tamai titi ai ua malama lama. Ia, o le tāua ne proketi, ia o whaiona whatino ina fo e fon whaavai. O le afsosan tele na fo i whanau, ia o ino o awala whateti molosi pe an whaonga ina nei ona po. Ele ngata lai whanau wa o onga nei le lau moe safuni. Ia ai au ngai afsosoani fo i whanau a onga lo whapena o nei kolisi, me universite na o mia afsosoani. I whapena fo le mato nu ato ana wane me mtawai tau pa ia whatu walu. Ia o le nganga fia ma le nganga whaftai tele moli atu fo ile fon whamai fo il mato i tu malo. Ia e mai se fo i ole komiti al miliona o le tato atu nuu po le whai ngā malo. Ia o mwhai ona mau mai nei fsoso aninga wale tau ngofie. Ia ala ngona ama le manatu whamoe moe maualunga. Ia o ngā mo alum whanau mo lumanai. Ia o se tana noa atu le whaftai atu fo le pāti le fast. Ia mo le nei lava whamoe moenga. Ia o maua i whamanianga. Wa manuia le au maua. Manuia ia sālilo. Ia a le wa mato maua ina whaftai atu e te mawhalang. Ia no nei au no wha auru mwhen mato maua ina i lava whamanianga ia lei i computers. Ia whapena fo e mato masini o printers manisio vaiang. Ia whatasi fo e man mako cafeteria. Ia mwhena ai lau whanau ale a onga ia ma whaonga aino foa. Ia ma malu kui ai la tau mai le nisio fo i o whawhita au i le la ia manisi ia fo. Ono foa mo le whale aia le a onga, ona iei le manatu e te tau lava ona mamali si umanga o whanau ma ia soifua malolo ina. Martha tau matawha vai Talafou Mai Vaifanua. O lo avele lango le fio anga o mo fowi se tasio poloketi o lo fanga solo le malo, mo le toe tuto ina o la au. E ta ua mo le whaatele ina o le ea o lo mana vaina, ai meise o le tau fio ina o le ele solo i taimi e lolo wā i le tau. Ai ngā tau filau mo se au telenga o le reporti. O le tausia o le se o manga mamama le tue to ina o la au. Awa lava le tau fino e le solo i taimi o mai e ta whenga. Ai mai sepe a te tele ti munga malolo vai o mai le tele o no foanga. Ai ua whaata ua le tue to ina o la au le bloketi o le to ina o la au e lima afe. E peona ngā lulu e whaatasi e male sosa i e te o whaasao i le atunu. Ma le awhio anga o mua fau. Na whaatinoa o onga mo le malosi o le nuu whaapea i tupulanga. Awa o i lato o le lumanai na ia ngā lulu e whaamai na au vai manisio au wala. Ai mai se le toi tato ino la au. Na sau noa se tasio sui mai le awhio anga o mua fau. I le tau o lea por kalame. Kalame ono le vai le alu de tonu o le matonu. Ma o nā voi nā e isto wha i le whainga luu. E pe me whai o na sosani mai a wha tonga le o le whasao. E me whai e o na whatu mawina se whawhitau leo tu o whatu mawina se le lei o le laufanu o ta whawai
Ia ono o le mātau ina pe i ti munga o le nuru nei. Ia fia o ainga i tawhatafa o le vali. Ia e mafua mai la ono o le tūranga ua le ini la au e tahu e fia. Ia o le mafuanga na o le nei wha moe moe. Ia o polkala me uma le lai whai paanga ma le wha society o le wha sao. O le tātou atulu. Ia whape fo i le sosani mai o e awala mai e fo ia. Ia sosani a isi vaenga o le wha tonga vaenga i o le suama. Pio le vaenga le lātou te sosani mai e tūle ina le wha mamanga o la vai. Ia mai ei le lātou wha malosi na wha tō sinai la ia tupulanga talevou. E whai o na lātou whaia ngā luenga le wha mamanga o te wha vai. Na whaeloa fo e le sui o le society o whaasao i le atunuu. Le au whainga o la au o mwhaion tō ina le afio anga o mua fo i le taimi nei. Taimi nei o loa afa le numera na ulua fe lima se lau ia la au ia tō ina. O la au foi e au mai mato whainga paanga ma le forest le a foi. Matanga ruenga o puna oa. Ile vaenga la le al forest ia mal vaenga leva ia suavai. O ingala le o matanga runga na lo ia la to fale la au. Ye sapala ia mai la au le to ni. Ya wa lua fe lima se lau la au. Le wo mana to temnik. Ia o matou ia whapitoa matou la ia me tau sisi o manga. Ia o le whaatasi mai o le vaenga le vai ia la pisi ma o taota. Ia whapea foi ma le vaenga le totoina la au ma whatoanga. Ia o se awala na o matou mawhawhau e ao ngā o se approach le leina e peanga lue whaatasi ma nuu malalawhanga. Ia wa ele na o se waumatua o le tui e fo ia a inga ma nuu. Ia o ele foi o sisi o manga o lo whaonga ina e whaamoe ia a inga mo le whonga tau mafa ia matina e foi a wase tupe maua ale ainga. O lo whaasolo pē i le atunuu le tau mawhainga o nei polo keti. Ina ia maua pē le atunuu se si o manga mama. Ma le soifua malolo ina le lei. Ina ia tu uititi ai le tau tu ufua o namu mai le pipesi o le mau whaamai. I to tono le atunuu. A inga tō whilau, Talafou Mai Vaifanua. O le awhai se malolonga Talafou Mai Vaifanua ona toi taliu mai e lea pe a mai a whaasela launga whaapisi nisi nei. O le whiwa o pona iwi, o se whaamai e pipisi ua a whia ai Samoa. O se whaamai e ta atele atu nu ui mawhanawhana le tau, e pei o Samoa, ma isi atu motu o le Pasifika. A whai e ue e le namu le tangata ua maua i le nei whaamai. E mawhai e le namu lea o na toi ui isi tangata, ma a whia ai le whiwa o pona iwi. O a unga e vave o nei loa pe a whai wa a whia le tangata i le whiwa o pona iwi. E a whia ai le whiwa, ti ngā le ulu, ti ngā so unga o le tino, ma pona iwi, whaafau, ma whaasuati, e fula le ua ma pata le tino. E tangata e pita sili o na a whia ngō whia i le whiwa o pona iwi. E a whia ai pepe ma whanau la iti. O matua tausi, ti ngā matama e taito. Whaapea fo i matangata i ai ngase tū mau. E onga tele a whianga o tangata wa a whia, pe atuai o na whaito ngā whitinga. E ono a vea ma mafua anga e mali wai. Whautuanga, mai matanga luenga i soifua ma luenga. Ia, kai kela focus. Tony, e nga me ke pisi. Ko ha mawar kuperi. Se kau kope aku pe mengelo en so nga bili me vai nga ngafi bo avio. Nge ke yo wo mga ngi fa le ko mo ko ai. Oi, e ma fai insurance soifua. O le insurance soifua. O sau te ngā tupe lea a wase tupe whaanganga mono soifua. E ma fai ona talaina pe a maliu le sui. Po le mahe au tau sanga le malienga o soifua pe le sui fai sau whanga. So sei si lava e ma fai ona insure. E mai lava i le tamaititi e le a to le tau sanga. Se ia pa ia e o le a to le fitus fulu. E pule lava le sui le tau e tutomi aina na insure. Le tele a tātou insurance policy e te whiri iai. E tofu foi nei policy ma lātou a iainga whaapitoa. Ma ia whai lava sau mawaenga. Longo winga whai a elun whale kong. E whamangako mea lai lako. Uso, kamala e viri mai, emaili mai, ke ia le ku mai. Ai, so alu lai whai sau insua e wili le roki. Ton, le hangai mea o se wili lava seu kōrua ngai whai alo wasu.
Samoa Life, le insua mo tangata anu o Samoa. Ele ai se me sili na ilo ufia wa ai atu. Ua mawhai o na ausia miti mamanuia sia utamatene pe amatua. O lo una no tainga, ina ia whinau le aonga, ma ia whau a waso na rumana i lele. Whamole tina mātua, a vero lango i lo tini, ina ia whailo na tui pui o le HPV, ina ia pui mai e le ono o i le kānisa o tamaita. Go Tene! Vaccinate now and secure our future. Let's do this for Samoa. Design is like music. It's a whole orchestra. The dots, the lines, the dashes. It's a whole symphony. It has to feel good. Come on a fantastic discovery of design as Anthony Burke meets designers from Mumbai to Yogyakarta, showcasing groundbreaking works. This is me, this is my creation, this is my life. Culture by design. O le ale uinga le upu pui pui ngalau tele. Olo na uinga. A whai e tō tele tanga tō le ainga. Nuu e ka le sia male atu nuu o mona whai tui pui pui. O le a whai ngata o na a fia tanga tai wha mai pipisi au fia ai mana whanau la iti. O wha mai e peo le ati whiwhete, whata vai vai, tale umi, pneumonia, misela, mami, rubella maisi. Mana tua e awela o pepe whai tui pui pui. E tusa male tusi tui o tui nātu ntanga ruenga o le soifua maru hoina. A whai e tele mautinoa. E tā ua le tala noi se fō mai. Po se tausi soifua mo nisi whao talanga. O le tātou mata whai oi whai whaatasi o le tausi ma whai ele whanau. Ia o la malo hoina. O le mata whai oi a tātou uma. Whao tuanga manutanga ruenga o le soifua maru hoina. E tā ua oi. Olo tiuti. Alo pailo watunu Samoa. Ai nau i lau tali. E man lo lumana. Whaataua le avanua. Sau, au ats whaatari. Fai sau. Restala mpalota. Resitala mapalota. Restala mpalota. Olo o iau lima. Olo o yate oi. Oi. Olo o ia te tau. Olo o ia te tau. E te sau ia oi te restala. Oi. Lau ia kaunga pe ke le skala bele ai. Ah, sili. Se ngā whera e kana ngore me ke sara kupe ai, ia awha ia kure ki misa mā. E lalo tula fono whenga palota lua o ta siva. E sala tupe i le lua whetala, pe a e le stala. O lau palota, o lau leo. I le toe taliu mai ai o Talafou Mai Vaifanua. I leo malolo lava le aso si soka o Samoa i le una ia lea o le nei taalonga i to tono le atunu. E amata mai lava ia o ngā tūlanga lua. O sao telenga le nei o le reporti. I whaamtalanga mai le aso si soka Samoa o loo whaamawina i le una ia pea e le aso si whaapea le whaalapo te patonga le nei o taalonga i to tonoa o ngā tūlanga lua. O le manu lauti lava ia ma le wha moe a le leiona o auina le whanau mai lalo ia o ngatulanga lua. O le ale tau mate fo i ona le leile lumanai. O lea fo i taalonga i tutonu le atunu. O le vai aso le nei na asia i le Samoa football lea o ngatulanga lua o vai vase. Ma o se fianga i le asosi soka. O le tali mai o le afionga i le pule a onga. Ma le vasenga o whai a onga i le nei wha moe taua wana langa i le asosi. O le nei polo kalame ua leva o na tāpena ina mai i le wha ala putupitonga. O lo ngā lua e so tau awa i foi ma le mtanga luenga o a onga. Ma anga nuu wha apela mtanga luenga o ta alonga malanga oa. Mo le fia o tangata. Awa o le isi lea tō whala inga o lo iai nei i mtanga luenga nei ale malo. E le ngata i lea o tawina o le potu sana lau o le whanau. O le soifua malolo ina foi o le whanau. O lo o ave ai foi le wha mamafa ma le wha mua.
O loo sila fo'i le aso sisoka o Samoa, ina ia mawhai o na whaasopolia uma a onga o lo i tutonu le atunuu. Ma ia mawhai ai o na o tauina le whanau, ma avea fo'i le nei taalonga mata leni, mo alo ma whanau o Samoa i le lumanai. Dwayne Tupai Talafou Mai Vaifanua. E wha tunuu o lo awai se tansi o taamilsanga la kapia le Oceania, o lo tali malo ai le atunuu Fiti, e au fia i ma Samoa, le ole amalanga ai le tanto manu Samoa la iti, mo lea wha moe moe. O se au te lengo le reporti mai a ainga tō filau. Ele o tū mamaina I tā penanga le whaia o ngata iulu ma le pūlenga le manu Samoa la iti. Le au wai atu wai o le awa le atunu e whai masui o le atunu I le taamna sanga la kapi. A le Oceania Challenge, le e whaatino le whai ungol nei masina ta alonga. Maolo o tali malo ai le atunu o Fiti. O le nei taamna sanga o lo o fiai atunu e wha. O Fiti tonga Samoa makanata. Mana whailo le whaia o ngata iulu o le awa le atunu. Le afionga fui mono au matangi sa panipo mare. Tā penanga wai ai mo le wha moe moe tā ua. Le temi nei ele I mautu le au, ia ai pele whai atu. O le temi pupu wane tu mai tā pene le au le whawai asu. Ia le ta mo whai atua ia mako woa. Au tik uma paksi na ta mo whai e tik au wale se au le leia mo tatu. Ia avea ia le rusu walu le e quality ka mai le level kaunga iei. Kau fa bawa lunga le level kau ka aloi so benga le fifi kwa le uma le di kol le fa penga funga ista meti na pa u le so mo kwa fa ka fifi dingo le so ai pe le nganga ya avesta to au pito sili ona le mo fa mo mo Ua mai a whaalawi loa fo I lunga o penga ta whailangi. Whaasolonga o ta alonga le a whea ngai e maalo le atunuu. O le ta alonga mua le tātou man Samoa la iti. O le ata aloi ma le awa kanata, I le aso lua valu o le masina nei. O lana ta alonga lo na lua le a whetau e ma le awa tonga, I le asonga fua, lua o yuni, I le masina fou. Ma le ta alonga muli muli o le ata aloi ma le awa fiti, I le aso toa nai fitu o yuni. Ua whailoa wha ele whaia o ngata I ulu o le asfarele nei. O le a whaalawi loa I le toa luas valu o alo ma whanau. O le amalanga mo le tau aveina o le tanga vai o le atunu I lea fo ita amina sanga. O le asonga fua o le vai aso fou. O le atu ua I le atunu e le manu Samoa la iti. Mo lea wha moe moe tā ua. A inga tō filau, Talafou Mai Vaifanua. O le tawalunga le nawa tātou Talafou Mai Vaifanua mo le nei a fiafi ai mo le temi nei tō wha soifua.